back, hot stand that back, put the boy with the dark. Ойбай, неме дейді, қатым деп тұрған сұртында бірмен тойға шақыру оны. Қатымға арналған тізім. Мау, короче, менің атамдан қалған бақыт. Арабшы не ешті, короче, атам жас қоққан кісі оған. Арабшы не ешті, не жас қоққан. Мұғарым болған көріп жүйе. Ят жаққан шешке. О, шеше! Ей, ма, жаққан әр. Мұсылмалы көріп кезінде нейсі. Өткен кезінде. Бұла, ей, ма. Базырық, ай, шеше! Қазір, ема. Адрен алайын болады, мұнау күйіппес екен. Нау, ана акапартта тасайдан да қорқыншты. Скорс мүмкесін. Аталық. Негізі, бақыт деген не? Бақыт деген, пайызе, мәдзебін айту бойынша, ол ара қатынасты бір-бірімен қарым қатынасы. Арласасын, әбешкәмен, әбешкі сияқты сила, прикол ұстап, достарымен достар ұқсып. Ай, тақайын арғыр. Ой, шей. Мұна жер ойыншық емесе. Мұна таза лавушқа шағымай қойдың әшіне. Қиналып кетті бе. Жақсы әген негіз, неш, нұға тұрма. Жалқы кеттім бір, керлі кеттім үші. Қиын екен, ей, ма. Және. Анан ішінде бір кірдім? Бірәтшкен мен. Бір қолында бірәтшкен бар. Пипес, шалмай алмай ішінде. Мойындадым, чаха кенін ана шей. Кезе бойық болады. Екінші мойындаған нәсем бар. Типа балет сияқты мойындадым бар. Братья, дышать не забывайте, дышать. Қай жерде тұр? Столда. Бетті. А, әсер, мен шкафтан сұрап. Пошел, вон! Де бір ғарам. А күш бәрі, барасын бәрі. Мен, короче, Тимағы, мороженал кеп беріп. Шрек. И Қазақстан, ол Қазақстан танып. Не екен, білмейм мен. Білмейм. Шректің ішінде еше ойыншық бар ғой. Как көрсінем? Қазақстан, патриотизм. Өтірік патриотизм бұл мүмкін. Құмдықты бар зато. Ааа. Шрек деген жегеніңіз қорқыншылы қыппайды. Чо там ойыншы бар? Кабразайын распаков көстейм. Көрген нәрсен бәріне распаков. Бил, сила конкретно. Жағдай осындай керек. Отбойдан кейін. Бір атаны бар еді. Аман болсын. Түнгі сағат бір айда су ішіп бермей тұр. Йо, мая. Блин, ну ладно. Бітте ғана ұртан кетекте. Я не олда, йо, мая. Мә, қалдырмайшы, йо, мая. Жақ-жақ, шығайымыз. Қалдырмаймыз, бітір түйіміз. Рахмет. Айнұр маңын өрші, ма, бұрратский. Айнұр маңын өрші, ма, бұрратский.
Обрат. Айдас берші. Ай, аз үшін өш. Ай, аз үшін өш. Ай. Сәй. Да, әлі. Осылай жақтай өртіреді. Жабылай, бөлем мен сияқты. Жіктер, чөта түсі сияқты әнау? Аспекті өзің біраз. Қойш? Жақсы бе? Жақсын жақсы екен. Сіздердің көздеріңізде мен, е? Мен шашылы жатқан төсек. Мен Асымұрат деген досымның төсегі. Бірден қарып тамау болады Асымұраттың төсегін. Андай жаман атыл жасет тұрады. Немен де ойлайсыздар? Сок тұрады ода әрине. Мақсат жан машин бейби, дос бөл маған. Маған да мақсат бөл. Кетчен. Анан, бестен де ойлаған мен? Жоқ, жоқ. Болмай. Кес. Жоқ. Кестің тезірек қошет негесе. Айде. Айде. Жандырек қошет дәрі. Болды, болды, болды. Жоқ, ойлаған. Аштан ұларман шықтан ұнда. Болды, кезіп жасайсың бар. Қалан дәрін бөлсің болып? Қойшы, саған бар. Мә, саған дейді. Қанда езіп жасап тұрсың бөлі әрі. Чөртің ашық қалайсың. Мә, дейші. Мәмен? Айтшы. Ха? Аман, мә, бесен дейші. Мәмен бітше қатымын. Мәмен. Көпте. Біз сөзден баста кеттік үші. Біз ең бірінші адамдар бастаған. Чөртім, білтсе ойын жоқшыл. Как ты нырка? Он ксения. Эким джерма тюрте ма? Эким джерма тюрте. Акаш? Йо-май, кидр олдыр ма? Жо, наоборот, чангай. Көмір өш қалт. Аш? Чиста, от бен сия тұрп кен. Чит көтер көт бұлай бұл. Дәмі сезін дүш кен. Гәр. Чылтыр аптыр. Как ты радлы? Көзе қызар кеткен ма өттен. Қайсын ет ал. Оны қысы біл нағы, я, біш құдуң. Лөк үйттам я, шқара ғабе, қара. Ойым афтарығына да қайы әз мә. Бәрі, бәрі. Шымай фагитке гамама, гамама. Құрши. Е, өшірім өзі. Негров закон, негров закон. Сұмсын, негров закон, е. Немне бөлім ну? Павлийм ба, немне ну? Немне бөлім ну? Поворотка жинал. Поворотка жи. Шак. Ашма. Эле жок ашма. Ашма деп жан тумайды го, башкача жазылады. Кайш? Смит. Манго. Ирак. Ирак. Альхамдулиллях, жігіттер. Да! Дамылай пісіші. Айттың ғой круассан жемізді. Матраста дұрына қойып кетті, ретайдан жетті келіп, бір сөзді кетсін мұнай. Нормаль сияқты ғой. Жерлер бар ғой. Біз ол жазамыз. Мына жерде бітті. Қанша ну? 1268. Бірақ қате ол. Лай, қанағаттандырмағандықтан. Қалай қате емес? Мына жерде сан алып жүрміз, мына жерде жазылып тұр. Вот, қара. Мұнысы неше шықты жаңа? Лай, айнала берген байдың. А, бұлай, мынаның көздері 38 ғана болды. 33, 33, 33-тен. Ай-ай-ай, Ерназы. Носил с собой ствол, носил патрон в стволе. Мансрой. Кум, бейті. Жарайды. Ну, нормально ойлай ба, ей? Пайда не? Сұны бейті. Ана, немен ашы шықат? Суғай. Сұны? Ярын, ярын.
койсоң карачы. Мантасына экөрбүз. Ой, нормально болду. Барма, бро? Жок. Койгонсуз. Мен агызыста сүт таштадым. Токсик. Сендер қалай болды? Нұржиги. Фу, ёмо, что за тана? Нұржиги. Нарзиги. Да хрен ты мне помог! Ай. Да вот ты просто мне потратил связку, а потом я просто получил. Тифин. Да, кайф. Она цирит. Вон блин, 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 Не красота вызывает любовь, а любовь заставляет нас видеть красоту. Ворда, били, давай так. Ема, 800 А-нын марақсан келеді. Но зор болып бар ғой. Мен де алдыған марақтар ұмытқанды просто. Олай самый патолог болды мен үшін. Ай, мына ма. Вот, вот, нам ит ашасың ба, да? Отдельный запах қой кәдімгі. Давай, давай, Нұрбол, Нұрбол, нет, нет, басынан баса, басынан. Ей, ей. Washi. Давай, давай, давай. Давай, давай, басын, басын. What was one, two? What was one, two? Alinur. My what is possible, good. Nukhat is so good. Geography is boring. Then we will be scoring. Damari is short. This round is getting old. Nukhat is cold. Commander is hot. I am the goat. Russell is sleeping. Russell is drinking. Nah, I am joking. He is just... Adil is green. Russell have grey skin. I don't need attention. Adil need. Adil have a potential. Abi is black. Arshike is bomba clap. Ktel better than Nish. If you say no, I say sheesh. Yeah. Давай,
мечты, но. Класс is choicy. It's your choicy. We are one family. One big family. I sorry, strong, nerve like Snoop Dogg. We'll have a inyan, we'll have a yekeblan. Really is genius. He's genius. I fear any not leave a giant. Timurhan not why? Class need a cabin. Cabin need a class. We are washish. We are many nationalities. One is black, other is blind. Someone is shy. We need an igloo pie. Yeah! Now it's shit. I need clip. Yeah! It's the one and only Eagle Double G. Snoop Dogg! У нас жер, короче, лицейский немендай, черная сторона сам. Кизинный, типа, лицей кизин қалдыру деген дұрыс түсінбей адамдарға. И біреу на жерге жазып кетті. Имердік сидеп. Жүгітше мен жазып отырмын. Татуа фанаттар. Офигель. Деп. Нелегально, жиги, нелегально. Черно, по черному двигаться. Вот это маркетинг, да, мощный. Ема, джазмурат покет мне на горае. Эна, лазерует, что на камеру? Хоп, Шрек пунджик. Шрек. Турбол Шрек. Джазмурат. Нелегально, кайтан гаппарат. Нелегально. Ема. Анжет пази камера, вот по уранга. Нега, вот там тут. А дыр в Бруклин. Мене. Медеви. Джаскис не искит сырып. Савак каравотр. Савак каравотканы. Ба! Если жазнс бы медеви? Жазн. Ханча сыздеп. Екі түрін ручкам жазған көріп тұр екен дейді. Нау бітқап басыз мен ағаны осқан көрдім дейді. Ой-ой, аямай қой отсы қойдым мен, а жоқ. Қатай-қатай, бірақ мен бұл олаға. Оң қойын. Андай, қол қойын. Сіңіп ауы күшті жасып көргенше, сұлшын мағын. Мәдеген осы қолығы. Нан, көр отқан балар осындай. Эйчуттың бір жет кезінде еп бірек андай. Кәмпит пейін демен кесіндер мәдері сұп қалады өз. Бәғайты. Ема, пепси. Пепси, пепси. Тұр, тұр. Ой, тұрсын, е? Алыстап бара тұр ой. Сүйіп оғазыр. Жоқ, е, өзі? Бар кезінде бағала бері кетті. Пайде, мәдері кет қал. Бізге мәдері пепси алып берді. Пепсин алып, да, өзін лақып кет. Үйді телефон бер мұнын әкірін дейді. Әлде. Бұрат, теке дәрі бізге қарымын тегі ұмын. Әді! Бай, өлі сұңыр.
Son,